Berngam ki sipai Israel yala ujong Prime Minister kata u Benjamin Netanyahu. Kat nang mi kisni bat kia ka jing pitar ki sipai Israel yala ujong Prime Minister kari Israel kata u Benjamin Netanyahu kidak kisien kilas tang pau pertai menta hang ne ngila badong bakane lese kadai ka jing bomler jong utai Prime Minister kasaja kum kini ki aka baro naba uklem da penbit penbiang shua haswa boon pa yaki sipai cu shaki benta jongga Gaza ban lek ban penwet no stendon yaki ledo Hamas lada ulong shau nong yalam matbet nim tarai bahadu menta kandang ne katai katama kamtam ladangi pai shakaliang ki bor sipai menta ka jingyap jungki sipai Israel kalanang yai piteng kat nang mi kisni badai lor ke tai ka nongrim bawat ki hedu ne ki sipai bahakli du jongkari Israel kila penpau ya ka jing pitar yala ujong Prime Minister naba uklem da bishar bnia komno ban yakon persha ya kita gile no Hamas uhedu ki sipai kari Israel kata Lieutenant General Herzi Halavi ulong bangila pendep yala ka jongga kamram Henry pade om idon jing kermen shu ya ka bamenta naba kita ki kenhun leno kilas dang ban teplut ya ki kam bat ki jagari dengan basipor jongki sipai IDF bat kane kala ban wanra ya ka jing chungs ir ki sipai Israel naba om tep hakano ma kapor bakite ki kenhun leno kila ban ter stendon ya kita gi caka ba penong tem daki sipai IDF menhaka khat santarik menta ubnai waina ki sipai Israel ula syak peniap no haki leno Hamas haki benta jongka Gaza batka kerteng jong tu sipai ubala syak peniap no kata unet san sisla bat ki wei de ki sipai ki bala mensau jurba menta ka jingyap jong ki sipai Israel kibalaya kunar rengkeu kalakot syaka sispa prapok naingut bat kumbas sanspa tam kisipai IDF kilayap nadu kanyau tarik ubrai Oktober jong usnam arhajar arpulai hadu menta bat kumbas si hajar tam menta kisipai Israel kiladon hapreng ka jingsha sumar shushu Lieutenant General Herzi Halavi ulong baladaiban pano yangi syakitu ki jaga batki benta kibala job lupa yaki Hamas lem kumta ka jingya bat ka jinge kala aplupa hakmut yangi